Кытайга буолбут норуоттар ыккардаларынааҕы муус оҕоһугун күрэҕин кыайыылаахтара Эркээни хочотугар кэлэн сахаларын сирин мууһун аны кыһаллар. Покровскай аннынааҕы өрүс мууһа кумахтаах буолан маастардар нөмүгүттэн муустарын тастылар. Барыта 20 массыына ыраас муус кэлэн оҥоһукка кубулуйда. Бар матистовудун бартан киллэрэн туруллаатыбит. Сыыр оҥоһулунна килохан. Онна ковшик теманнык оҕолор хатаалыыр тохтара. Онно биир волна диэн эмиэ сыыр оҥоһулунна. Муус курот оҕолорго аналлаах оройуонугар Мадагаскар уонна Ледниковый период персонажтара турдулар. Кырачаан дьон тапталлаах геройдарын кытта хаартыскаҕа түһэллэригэр скульптуралар намыһах соҕус кыһыллан олохторун буллулар. Тыгын дойдута диэн муус городок олунньу 27 күнүгэр арыллаары бэлэмнэнэр. Сүрүн сыаны очуос таас хайалара уоттан күөстэнэн киэргэттилэр. Очуос таас хайалара Тыгын олохсуйбут Эркээни хочотун им бэлиэтэ. Быйыл хаҥаластарга Тыгын сыла биллэриллэн сүрүн өйдөбүлү хаар оҥоһуктар биэрэ соруктаахтар. Онно анаан-минээн бэлэмнэммит миэстэҕэ городок аһыллыытыгар олохтоох маастардар сатабылларын көрдөрүөхтэрэ. Оттон бу дигинэ Покровский куорат булла. Онно куоракка эбэһээт хайда эрэ баар буолуохтаах диэммит һааскы бырааһынньыктары иин ыытар курдук. Администрацияны кытта сүбэлэһэн бараммыт бу манна оҥоруохха диэн буолта. Дачный уонна Алаас күөлэ диэн икки ааттаах Покровскай күөлүн ньуура олоччу сааскы сынньаныыга ананна. Хаарынан күрүөлэммит таска бураанынан, банаанан хатааһылыыр, сыыртан сырылыыр катокка хатыыскалар кыах үөскээтэ. Муус дьэрэкээнин араас дьүһүннээх уот-күөс киэргэтэр. Онон Покровскайга аан дойдуга аатырар Харбин муус куоратын сорҕото тилиннэ. Алена Исвиларион Федоров, Покровскай, Хаҥалас Луһа, Вести.